Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce jeudi 7 avril 2022. Après le verdict du procès Thomas Sankara, le collectif des avocats de la famille Sankara a réagi ce matin lors d'une conférence de presse. Les avocats disent être satisfaits du procès. Maître Benewende Stanislas Sankara a mis en garde les autorités actuelles du pays contre une éventuelle grâce présidentielle pour les principaux accusés. Si une grâce présidentielle doit être faite, selon Maître Prosper Farama, elle doit se faire avec une conformité au texte, mais aussi avec la volonté du peuple. Les ressortissants de Namsiguia, dans la commune de Bourzanga, province du BAM, ont affirmé ce matin lors d'une conférence de presse que toutes les populations de Namsiguia ainsi que des villages environnants ont quitté la localité pour se rendre à Bourzanga. Et pour les ressortissants de Namsiguia, cette localité a été abandonnée. Lors d'une conférence de presse tenue ce matin, les ressortissants de Namsiguia ont lancé un cri de cœur à l'endroit des nouvelles autorités afin qu'elles viennent en aide aux personnes déplacées internes, mais aussi qu'elles travaillent à reconquérir Namsiguia. Le contrôleur général d'État, Philippe Néricoutonio, a dans un communiqué indiqué qu'un appel est lancé dans le cadre du contrôle des structures publiques commanditées par le chef de l'État, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba. Selon le contrôleur de la LCLC, toute personne susceptible de fournir des informations sur les acquisitions de patrimoine mobilier au Burkina Faso ou à l'étranger peuvent procéder à une dénonciation. Cette opération de dénonciation concerne également les détournements des biens publics, blanchiment de capitaux. Le communiqué précise également que les dénonciations doivent être faites de bonne foi. Des récompenses sont aussi prévues pour les informateurs. Selon le journal en ligne AIB, les transporteurs qui avaient bloqué depuis lundi dernier le poste frontalier de Dakola pour exprimer leur mécontentement vis-à-vis du système de pesage de l'entreprise Afrique Pesage ont levé le blocus aujourd'hui. Selon les transporteurs, les marchandises pesées au Ghana se retrouvaient avec un poids supérieur sur la bascule. Toujours selon l'AIB, une mission de Afrique Pesage de l'Union des chauffeurs routiers du Burkina Faso, en abrégé UCRB, et de l'Office national de la sécurité routière ONASER se sont rendus sur les lieux pour calmer la situation. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info amoureux, c'est pour tout de suite avec Zakaria Kaboré. I bara kosgo tɩ d na n pʋʋsa yãmb sẽn be Savan TV gesg zugu rũnd kãnga la musa zaabrãm tɩ yaa kiba koees wakat sẽn na n dɩk n taas yã la wotone d na n deng n kẽngame n tɩ wilg tɩ zaame sẽn kẽed ne bʋʋda b sõnkɔ tõnd tẽngã na-kʋrla Toma Sankara ne a poorẽ dãmba yĩngame ad rũnd kãngã yibeoogã Toma Sankara zakã rãmb sõangd b sẽn boond tɩ avoka rãmbã ad bãmb me sega kiba kɩdba sẽn na yɩl n tõoge n pẽge buud ninga sõnkɔ zaamẽ wã rẽ me n kɩte maître Benewende Sankara sẽn yaa sãoodba ned a yembre bãmb na n zẽka koɛɛga n na n tũnug beene n na n deng n keoog sã n yaa ne neb nins sẽn zãad Burkina Faso re tẽngã taoor dãmba tɩ b ra wa saage n bao sõm n yiis neb ninsã b sẽn n pʋlme tɩ b na n pagb la b sã n b yõog tɛk roogã n bas yɛnga rẽ me n kɩte tɩ sõngd a to sẽn yaa maître Farama bete Prosper Farama bãmb me kell n paasa vẽenem na n wilgi tɩ sã n mikame tɩ sõm sã wã na n manem n yiis ne bãmb rãmb me yaa bũmb sẽn tog n tũudẽ ne tõnd tẽngã tẽn-kugrã sẽn gãneg ne ninsbã la leb n tog n tũudã ne Burkina Faso wen vɩɩsa nin-buiidã n dɩk noore n sak tɩ b na n tʋm tʋʋm kãngẽ. B sã n kell n kẽng taoore d na n wilg lame tɩ sã n ne Burkina Faso ka ne tẽng ninga sẽn boonde tɩ nam sig yã reta be Bourzanga commune pʋgẽ. Ad yaa bãmb province n so beene, ret yaa kõn-gũs baoobgã. Ad bãmb nin-buiidã rũn kãngã yibeoogã sẽn tũ neb sẽn yek kiba kɩtbã na zĩnd sõse, b zẽka koeese n na n wilgi tɩ bãmb me wʋka b waoose n lagm n yi n zoe n bas sã n ne naam sig yã wa be sã n ne Bourzang wotone. La b koeesã pʋgã wilgame tɩ bãmb kot lame tɩ tõe tẽngã taoor dãmba b yik n maan b sẽn tõe n sõng bãmb nin-buiid nins sẽn zoe sã n ne toogã n wa zĩ wotone n yaa neb sẽn pa le tar rɩt la yaa pa le tar baa fɩ wã. B sẽn yel n dat me yaa tɩ tẽngã taoor dãmba b maana b sẽn tõe tɛkme n tõog n lebg n deeg sã n ne naam sig yã, la b ra bas bãmb me tɩ b be sã n ne nin-wẽns bãmb pa mi rãmb nusẽ tɩ b tar bãmb yõa n tẽgd wotone ye. B sã n kell n kẽng taoore, yaa tɩ tõnd tẽngã taoor soaba a rag n zẽka koees n wilgi tɩ Burkina Faso arzɛka sẽn kẽede ne gos nera arzɛka leb n paas ne a teedã, b na n lolgame n pʋgame n gese n bãng bũmb ninga ne a sẽn kẽ zĩig ninga. Re me n kɩte tɩ taoor soaba reta a Philippe Nion yẽnda zẽka koɛɛg n wilg tɩ tõnd tẽngã taoor soab sẽn maan boond ninga wã la bãmb yik n na n tʋm tʋʋm-kãngẽ. Re me n kɩte tɩ rõng rũnnã wã bãmb na n maana vɛɛsgo sẽn na yɩl tɩ Burkina Faso gos neerã bũmb sẽn wa n tig n be zĩig ninga wã bɩ b tõog n taka n yiisi. Re me kɩtame tɩ b wilgi ned ninga sẽn wa n tig n mika tɩ ned n be n wẽg sã ne gos neerã teedo bɩ gos neerã ligdi tɩ be Burkina Faso ka bɩ yaa zãma zẽnga bɩ b rãmb wa teese n wilgi. Wilgame tɩ sẽn na wa teesame tog n yɩ sũ-pʋgsem la yaa ned me sẽn na n wilg tɩ yaa bũmb me sẽn yaa sɩda la a sẽn wilga sẽn na yet tɩ b tõog n tɩg n deeg n lebs gos neerã a bũmba. La sã ne goamã pʋgẽ me wilgame tɩ ned ninga sẽn wa n tũ wilga wotone me yõk zaalem be la bas zaalem sẽn ka yĩnga gos neerã na n maana sẽn tõe n kõ a soab bũmb sẽn na yɩle a soab sẽn wa maan pʋ-peelmã yĩnga. B sã n kell n kẽng taoore na wilg lame tɩ sã n ne Dakola ra tɩ Burkina Faso ne Gana toadgẽ wã ad la kẽn-kẽndmã ra tɩ transporteur dãmbã tɩ ne wã sẽn looge b rag n dɩka mobila n tɩg n gɩd soaya n na n maan sũ-puuri. Sũ-puurã me yaa sẽn na n wilgi tɩ Afrique peeza sẽn yaa sulli n get bãmb teeda zɩslmã yell sẽn boond tɩ peelgã yaa neb sẽn pa tʋm tɩrse. B wilgame tɩ bãmb sã n mak bũmbu tɩ b wilg bãmba zɩslmã sã n ne Gana pʋgẽ wã sã n loneg toadg n ta Burkina Faso ka n tɩ Afrique peeza sã n na n lebg mak n gese mikdame tɩ zɩslmã yaa bũmb sẽn paase kɩdame me tɩ bãmb yaood bõonsa a taab n paase. La rũn kãngã b sẽn yãk yam n na n bas zĩiga wotone wã me wilgame tɩ yaa kẽn-kẽndbã taoor dãmba leb n paas ne Afrique peeza rãmba ne ONASER rãmba n yik n na n kẽng n tɩg n yẽ neba ne me kɩt tɩ b na n sak wʋk b teed la b wilg n bas sora wotone. Kiba koeesã sẽn kõ tõndã na n teka zĩ-kãngã tɩ d na n pʋʋs yãmb fãa gilli sẽn kelga tõndã. Wẽnna sõsgd laafɩ. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vie.